Mae gennym ni westai arbennig iawn nawr, neb llai na Dafydd Iawn ei hun sydd wedi dod yn eicon i'r gêm yng Nghymru bellach. Croeso i chi Dafydd. Diolch yn fawr, Ifan. Yn bersonol, sut ych chi'n teimlo bod y gân yma o hyd wedi cael ei dewis fel anthem i'n tîm cenedlaethol ni? Wel, mae wedi bod yn daith dros gyfnod hir, dwi'n meddwl. Lle mae'r gân wedi cael ei chanu gan gefnogwyr ac yn wir gan aelodau o'r tîm ers rai blynyddoedd. Ac felly, ofynodd Ian Gwyn Hughes fi i ganu cyn gêm Awstria, ac oherwydd ymateb y dorf, dwi'n meddwl bod y dewis wedi bod yn weddol automatig wedyn, ynddo? Am fod y tîm mor gefnogol iddi, a'r cefnogwyr yn amlwg yn licio chanu hi. Diolch. Ni'n siŵr bod chi fel Cymru gyfan yn disgwyl mlaen yn fawr at gwpan y byd. Felly beth yw'ch ymateb chi i'r cyffro yma, falle cyffro unigryw, achos so ni'n cael lot o gyfleoedd fel hyn. Ni wedi profi ac sy'n Gymru ennill yn erbyn Wcrain ym mis Mehefin, a felly penderfynu mae Cymru bydde'n mynd i cwpan y byd yn Qatar. Ie, wel mae'n gyfle bendigedig. Mae'n llwyfan, un o'r llwyfannau chwaraeon mwyaf yn y calendar. Mae'n debyg mae dim ond y chwaraeon Olympaidd sy'n cymharu. Ac felly mi fydd camerau'r byd yno yn Qatar. Dwi'n meddwl bod y dewis o Qatar yn wallgo ac yn hollol ddi-synwyr, ond yno i gefnogi tîm Cymru fyddwn ni, ac i ddweud wrth y byd am fodolaeth Cymru. A mae'n gyfle bendigedig. A beth dwi'n arfer dweud yw pa mor bell bynnag ewn ni'n y gystadleuaeth, mae Cymru mynd i ennill o'r gystadleuaeth oherwydd bod na fwy o bobl yn gwybod amdano ni, mi fydd na fwy o bobl yn gwybod bod gynnon ni iaith arbennig, ac mi fydd mwy o bobl yn gwybod bod gynnon ni gefnogwyr sydd nid yn unig yn driw iawn i'r tîm ac yn frwd iawn i cefnogaeth, ond hefyd yn gefnogol i'r iaith Gymraeg. Newn ni fynd nôl i yma o hyd. Mae'r anthem mas ac yn gân o hanes Cymru wrth gwrs. Allech chi esbonio bach am hanes y gân arbennig hon? Wel, mi ganwyd yma o hyd allan o gyfnod gwael yn hanes Cymru, sef yr 80au. Oedd Margaret Thatcher yn brif weinidog, oedd hi am gair pyllau glo, cael rhan fwy o'r gweithfeydd dir, llawer iawn o ffatrioedd yn cael, oedd y ffermwyr y dan bwysau, yn yw, mi roedd hi'n gyfnod gwael iawn a llawer iawn o ddiweithra, llawer iawn o ardaloedd, yn enwedig yng nghymoedd y de y ddwyrain, yn colli i prif weithleoedd, ac felly oedd diweithra'n uchel, ac oedd anobaith yn rhemp. Oedd yn gyfnod drwg, felly oedden ni'n teimlo bod angen caneuon i godi ysbryd, a dyna nithon ni ar y ddwy daith gydag arlog ac efo caneuon fel yma o hyd. A mae yma o hyd wedi parhau yn nid yn unig yn bwysig i fi fel can i orffen pob cyngerdd ers dechrau'r 80au, ond hefyd fel can i godi hwyl ac ysbryd ac gobeithio y Cymru. Ac mae'r gân hefyd wrth gwrs yn berthnasol i unigolion ac i glybiau pêl-droed a clybiau rygbi ac unrhyw gymdeithas sy'n teimlo i bod wedi cael amser drwg, ond bod ni wedi cwffio drwyddi, wedi sefyll ar yn traed a dweud digon yw digon, mae rhaid i fynd ymlaen i bethau gwell. Mae'n wir bod e'n codi ysbryd ac yn rhoi can Cymru, really, achos mae Cymru gwlad bach i ni, ynddo fe? A mae fe'n blwyddio i'r byd bod ni yma o hyd. Felly, yn chi'n bersonol nawr, siwt ddechreuodd chwant chi i gyfansoddi? Wel, mi ro'n ni yn ddigon ffodus i fod yn ifanc pan oedd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn dechrau yn 1962, ac oedd y teimlad yn gryf iawn bod rhaid ni wneud rhywbeth dros yr iaith, dros Gymru, i sefyll ar yn traed ac i roi statws swyddogol i'r iaith Gymraeg, cael Cymraeg ar arwyddion, Cymraeg ar ffurflenni, Cymraeg yn yr ysgolion,
Cymraeg ar teledu a radio. Felly, oedd na ddigon o ymgyrchoedd o'n blaenau ni, ac oedden ni'n teimlo, mae rhaid ni newid y byd, mae rhaid ni newid bethau, a ni fedrys wneud hynny. Ac felly, mewn ffordd, mi roedd yma o hyd yn rhan o'r adfywiad yna, y teimlad yna bod ni'n gallu newid pethau yng Nghymru. Ac dwi wedi bod yn ffodus iawn o gael byw drwy'r cyfnod sydd wedi gweld Cymru yn sefyll ar ei thraed, yn sefydlu Senedd yng Nghaerdydd, yn cael statws swyddogol i'r Gymraeg, a'i gweld hi'n tyfu yn yr ysgolion a'r teledu ac yn y blaen. Felly mae wedi bod yn gyfnod bendigedig, a gobeithio bod yma o hyd yn cyfleu y gobaith yna, bod ni wedi dod drwy'r cyfnodau anodd, ac mae yna obaith gwell i'r dyfodol. Soniwch chi gynnau bod am y feirniadaeth sydd wedi bod o ddewis Qatar fel lle i gynnal cwpan y byd, ond ydych chi'n disgwyl mlaen at ymweld â Qatar? Wel, ydw, am bod cwpan y byd yno, a Chymru yn rhan o cwpan y byd, dwi hefyd yn edrych ymlaen i weld os o fi hun sut mae bethau'n Qatar, ond be dwi'n methu deall yw beth mae Qatar, gyda'i holl arian, mae gwlad fach ydy hi, gyda'i holl arian, be mae'n disgwyl cael allan o'r cwpan byd yma. Bydd gen i 6 neu 7 o stadiymau bydd ddim yn gallu defnyddio, ac mae'r byd wedi cael clywed am yr holl broblemau sydd yn ei ffordd o fyw. Enghraifft, mae'r byd wedi cael llawer iawn mwy o wybodaeth am y ffaith bod hoiwon ac yn y blaen ddim yn cael ei rhyddid, bod merched ddim yn cael ei rhyddid, bod gweithwyr tramor yn cael ei camdrin. Hynny yw, mae yna lot o bethau da am Qatar, dwi'n siŵr, ynddo. Ond mae yna lawer iawn o wendidau yn y ffordd maen nhw'n ymarfer i crefydd. A dwi'n credu bod nhw, os rhywbeth o'r cwpan y byd yma, yn edrych na cael ei dyrchafu, maen nhw'n mynd i gael spotlight ar y hyn sydd o'i le ar ei ffordd nhw o fyw. Felly, dwi'n edrych ymlaen i weld dros yn hunan beth sydd yn digwydd yno, ond wrth gwrs yn benna tro yma, byddai'n mynd yno i weld Cymru yn gwneud ei gorau dros ei gwlad ar y maes pêl-droed. Ble mae yma o hyd yn gadael yr iaith Gymraeg? Wel, mae'r Gymdeithas Pêl-droed wedi gwneud gwirthiau dros y 10-15 mlynedd yma, ers marw Gary Speed ydy gwir. Maen nhw wedi gweithio'n raddol ac yn ddistaw ac yn galed ac yn fwriadol dros ddod â'r Gymraeg i mewn i, nid yn unig i fyd y pêl-droed, ond i fyd cyhoeddus Cymru. Ac maen nhw wedi gwneud hynny mewn ffordd effeithiol iawn, gadael i'r cefnogwyr arwain ac galw'r dewis y gan mewn ffordd, ynddo? Hynny yw, mae'r hyn mae Cymdeithas Pêl-droed Cymru wedi gwneud llawer iawn dros yr iaith Gymraeg, ac yn rhoi platfform i ni i ddweud wrth y byd bod yr iaith Gymraeg bellach nid yn unig yn fyw, ond bod hi'n rhan o fywyd modern Cymru gyfoes. Ac mae'n deimlad bendigedig fod yn rhan o hynna, a dwi'n codi'n hap i'r Cymdeithas Pêl-droed. Felly, fi'n siŵr o byddech chi'n cefnogi newid enw Tîm Cymru yn swyddogol i Gymru yn hytrach na defnyddio Wales? Wel, mae yna lawer o beth yn digwydd. Polisi Cymdeithas Pêl-droed Cymru yw nid cyfieithu popeth yn slafaidd o Gymraeg i Saesneg neu o Saesneg i Gymraeg, ond defnyddio'r Gymraeg yn sefyll ar ei thraed ei hun. Enghraifft, ar ôl yr Euros ynddo, crysa i bob un o'r tîm yn dweud diolch. Oedden nhw'n rhoi thank you, just diolch, achos mae pawb yn unwaith rhaid gofyn beth i diolch, ac unwaith bych chi'n gweld bod diolch yn golygu thank you, yn yw does yma angen gofyn eto. Ac mae hynna'n wir am diolch i'r Wal Goch, defnyddio'r Wal Goch, defnyddio Cymru, a heddiw o'n i'n clywed ar newyddion bod Parc Cenedlaethol Eryri yn mynd i ddefnyddio Eryri a'r Wyddfa yn ytrach na Snowdon a Snowdonia. Wel, pam ddim? Hynny yw un enw sydd gen bob un ohono ni, Dafydd ydw i, neu David,
Felly mae'n bwysig bod yr iaith Gymraeg yn sefyll ar ei thraed ei hun, ac mae'n wych cael cefnogaeth y Gymdeithas Bêl-droed yn hyn o beth. A dwi wedi cwrdd â Noel Mwni, ac i fod o'n wyddel, heb ddim Cymraeg yn efo bron, mae o'n deud Cymru bob tro yn lle Wales. Ie, ond ni wedi sôn am y bach o'r tîm fyna. Ni wedi gweld lluniau o chi yn gyda'r tîm tipyn. Sut oedd hi'n teimlo i fod ymysg y chwaraewyr mwyaf enwog y byd yn Nhîm Cymru, a nhw yn eich trin chi fel cyfaill neu fel rhan o'r tîm, os licech chi? Wel, mae deimlad bendigedig yn yw pan bydd rhywun yn cwrdd â tîm fel yna o bobl sy'n chwarae y gêm ar y lefel ucha. Be mae rhywun yn cael y teimlad ydy bod rhywun chi mewn cwmni arbennig iawn sydd ddim yn unigolion, ond yn bobl sy'n gweithio ac yn chwarae iddyn nhw i gilydd ac mwyn cyrraedd y nod efo'i gilydd. Ac mae hwnna'n deimlad bendigedig bod yng nghanol tîm o bobl sydd yn ymroi i lwyddo fel tîm. Ac bod rhai o'n nhw'r ymysg y chwaraewyr mwyaf cyfoethog yn y byd yn yw, doedd na ddim egos na, doedd na ddim unigolion hunan ymwybodol yno, ond pobl gyffredin oedd yn siarad fel cyfeillion, ac oedd hi'n hyfryd i cyfarfod nhw, a deud i gwir. Dafydd Iawn, diolch yn fawr iawn am ymuno dyn ni heddi, a joiwch mas yn Cytag, siwrne saff i chi allan. Diolch yn fawr i chi. Wel, diolch i fan, a pob hwyl i dy waith di efo papur lleol ac efo'r casglu newyddion lleol. Mae Llamed wedi bod yn ganolfan bwysig i Gymru ers blynyddoedd, ac dwi'n gyfarwydd iawn wrth gwrs â llywydd Senedd, Elin Jones, a dwi'n edrych ymlaen i glywed mwy o'ch hanes chi yn y dyfodol. Pob hwyl. Diolch.